Кенгел осындай сүнді-сүнді кенгел кейін келе ма? Ол мүн кенгел сертификат ауын келе ма? Осындай құрылтой iPhone 11 атылауын келе ма? Онда міндетті түрде атанаңмен тонтой дүкеніне кел. Не бәрі 10 мың теңгеге сауда жасап, купон ал. Және апта сайын 5 купон иесіне 10 мың теңгелік сертификат беріледі. Және де ең басты сыйлық iPhone 11 жаңа жыл қарсаңында ойнатылады. Достар, мұндай мүмкіндікті жіберіп алмайық.